Һаумыһығыҙ, ҡәҙерле уҡыусылар. Атай тигәндә лә һин кәрәк, әсәй тигәндә лә һин кәрәк. Күңелемдең һүнмәҫ нуры һин, мәңге йырланасаҡ йырым һин. Тип, Кәтибә Кинйәбулатованың шиғыр юлдары менән башлап ебәрәбеҙ бөгөнгө башҡорт теле дәресен. Нимә тураһында һөйләшәсәкбеҙ һуң? Быны асыҡларға Филвардта йәшеренгән һүҙҙәр ярҙам итер. Дөрөҫ, башҡорт теле, Аҡмулла, декабрь тигән һүҙҙәр килеп сыҡты. Әйҙәгеҙ, уларҙы бәйләп, һөйләм төҙөп ҡарайыҡ. 14 декабрь бөйөк мәғрифәтсебеҙ Мифтахетдин Камалетдин улы Аҡмулланың тыуған көнөндә беҙ башҡорт телен билдәләйбеҙ. Тимәк, дәрестә тап шул хаҡта һөйләшәсәкбеҙ ҙә инде. Башҡорт теле ул асҡыс. Ул һиңә башҡа төрки телдәрҙе аңларға мөмкинлек бирә. Әгәр ҙә беҙ әсәй тиһәк, татарҙар әни, ҡазаҡтар ана, төрөктәр әнни тиҙәр. Әгәр ҙә беҙ тел тиһәк, ҡалмыҡтар да, төрөктәр ҙә беҙҙе аңлай. Әгәр ҙә беҙ бал тиһәк, ул һүҙ ҡалмыҡса ла, төрөксә лә шулай яңғырай. Онлайн тәржемәсе менән эшләп ҡарайыҡ. Ошо һүҙҙәрҙе тыңлап ҡарағыҙ әле. Был һүҙҙәрҙе аңланығыҙмы? Ә был һүҙҙәр бит ғәрәп телендә яңғыраны. Улар ғәрәп теленән үҙләштерелгән. Күреүегеҙсә, башҡорт теле аша беҙ күп телдәрҙе аңлай алабыҙ. Башҡорт теле башҡа телдәрҙе өйрәнеүгә, аңлауға асҡыс булып тора. Башҡорт теле иң боронғо телдәрҙең береһе. Иҙел менән Урал араһында йәшәүсе башҡорттар тураһында беренсе яҙма сығанаҡ беҙҙең эраның 922 йылына ҡарай. Ул Әхмәт ибн Фаҙландың Иҙелгә сәйәхәте тураһындағы китап. Шулай уҡ беҙҙең боронғолоҡто раҫлаусы уникаль күренеш булып өндәр тора. 40-ҡа яҡын төрки телдәре араһында бер беҙҙә генә һ, th, ҙ өнө бар. Ә үҙенсәлекле өн хәрефтәр башҡорт телендә 9. Ошо үҙенсәлекле өн хәрефтәр булған, башҡорт телен ҡылыҡһырлаған һүҙҙәр уйлап ҡарай. Афарин, нәфис, зирәк, бөйөк, моңло, наҙлы, илһамлы, ҡәҙерле, тойғоло, гүзәл, баҫалҡы. Башҡорт теле һаулыҡ нигеҙе. Телмәрҙә ни тиклем күп төрлө өндәр ҡулланылһа, шул тиклем кешенең һаулығына файҙалы, ти көнсығыш медитация оҫталары. Уларҙың фекеренсә, өндәр аңды таҙарта. Таҙа аң үҙ сиратында тәнде сәләмәтләндерә. Шуға, медитация күҙлегенән ҡарағанда, беҙҙең мәктәптәрҙә уҡытылған телдәр араһында башҡорт теле һаулыҡ өсөн иң файҙалы тел булып һанала. Сөнки уның алфавитында 42 хәреф бар. Рус телендә 33, татар телендә 39, инглиз, француз, немец телдәрендә 26, суаш телендә 32, удмурт телендә 38. Беҙҙең телебеҙҙә донъя телдәрендә булған бөтә өндәр ҙә бар тиерлек. Шулай уҡ Урал тәбиғәтендә ишетелгән бөтә тауыштарҙы ла башҡорт телмәренән табырға була. Бал ҡорто «ҙ» тип беҙелдәп осһа, йылан ыҫылдай, «һ» тип ер тын ала. Башҡорт телендә һөйләшкән кешеләрҙең аңы көн һайын бысраҡтан таҙартыла. Икенсе төрлө әйткәндә, башҡорт теле ысын мәғәнәһендәге аңдың тәбиғи иммунитеты. Шулай уҡ башҡорт телендә парлы өндәрҙең өҫтөнлөк итеүе лә кеше психикаһы өсөн файҙалы. Нимә һуң ул парлы өндәр?
Образлы итеп әйткәндә, улар ике якта торып, тигезлекте һаклаучы өндәр. Бер якта калын, икенче якта нәзик һуҙынҡылар. А, Ә, О, Ö, У, Ü, И, Ә. Шулай уҡ бер яҡта яңғырау, икенсе яҡта һаңғырау тартынҡылар. Б, П, В, Ф, Г, К, Ғ, Қ, Д, Т, З, С, В, Th, Ж, Ш. Бына ошо парлы өндәр өстөнлөк иткән башҡорт телмәре шул телдә һөйләшкән кешеләрҙең психикаһындағы тигеҙлекте, балансты барлыҡҡа килтерә. Кешене психик яҡтан бер яҡҡа ҡыйшайып китеүҙән тотҡарлай. Көнсығыш медицинаһы буйынса, өндәр кешенең тәне һәм эске ағзалары менән дә туранан-тура бәйле икән. Уларҙың фекеренсә, һәр бер өн кешенең ниндәйҙер бер ағзаһын көйләй, уларҙың тәбиғи торошон һаҡлай. Икенсе төрлө әйткәндә, өндәр тән ағзаларының камертондары. Мәҫәлән, О һәм Ö тотош кәүҙәне көйләүсе өндәр булып һанала. Артабан дауам итһәк, С, Th үпкәнеке, Х һәм Һ йөрәктеке, М, Ң тын юлыныҡы. Ғөмүмән, телмәрҙә ни тиклем өндәр күп, шул тиклем эске ағзалар өсөн яҡшыраҡ. Туған тел, яғымлы тел. Туған телебеҙгә арнап бик күп шиғырҙар ижад ителгән. Тыңлап китәйек һәм авторын билдәләйек. Моң шишмәһе һандуғастай, йырсыла һин. Һығылма билтал сыбыҡтай, нәфис тә һин. Аллы гөллө гөл сәскәләй, наҙлы ла һин. Эй илһамлы, эй хөрмәтле башҡорт теле. Бал ҡортондай ынйы йыямын. Йыямын да йәнле ынйыларҙы хуш етле бер ҡәләм ҡуям. Мин кем булам? Телем тиһәм, мин ҡурайҙай моңға тулам. Моңға тулам, йырға тулам, нурға тулам. Үҙебеҙҙең башҡорт шағирҙары, яҙыусылары телебеҙҙе шулай данлаһа, рус шағиры Николай Старостин башҡорт теле хаҡында былай тигән. Мне жаль, что не знаю башкирский язык. Я сердцем в него бы, наверное, проник. Легенды, предания, истории песен. Курая звук, мне бы стал интересен. Күренекле әҙиптәребеҙҙең шиғыр юлдары афоризмдарға ла әйләнеп китәләр. Түбәндәге афоризмдарға иғтибар итәйек. Авторын билдәләйек. Түрә тимә, ҡара тимә, фиғелен ҡара. Әҙәп тигән, мөхәббәткә сәбәп тигән. Хоҙай кисер тигән менән эш бөтмәне. Йүкәне майлау менән ҡайыш булмаҫ. Яманды түрә ҡылһаң, йортоң боҙор. Башҡорттарым, уҡыу кәрәк, уҡыу кәрәк. Эйе, был афоризмдар авторы Мифтахетдин Аҡмулла. Шулай итеп, башҡорт теле ул шәхес үҫтереүсе. Камалетдинов Мифтахетдин Камалетдин улы 1831 йылдың 14 декабрендә туған. Күренекле башҡорт шағиры мәғрифәтсе. Башҡорт шиғриәтенә тос өлөш индергән, милләттең 19-сы быуаттағы иң атаҡлы һүҙ оҫтаһы тип һанала. Аҡмулланың ижады башҡорт әҙәби теле үҫешендә ҙур роль уйнай. Башҡорттарым, уҡыу кәрәк,
Акмулланың иң мөһим әсәрләренең берсе булып тора. Был шигырьдә Сәйсән үз халкын мәгърифәткә, гыйлемгә сакыра. Мәгърифәтсе әсәрләрендә акыллылыкты, гаделлекте, кешелелекте данлай, әдәпһезлектән көлә, властарның баш-баштаклыгын һәм законһыз эш итүләрен фашлай. Акмулла акыл ияһе буларак үз заманы өчен ысын мәгънәһендә ахлак тәрбия кодексы төзеп, был үгет-насихәтләрен әсәрләре аша халыкка әйтеп биргән. Тап шуга ла инде башкорт теле көне уның туган көнендә билдәләнә. Бүгенге дәрестә башкорт телен яхшы белү менән беррәттән сит телдәрдә лә иркен аралашкан шәхестәребез турасында әйтеп китү бик урынлы булыр. Мәсәлән, якташыбыз, дәүләт эшмәкәре, дипломат Кәрим Хакимов башкорт теленән тыш гарәп, фарсы, төрек, француз, итальян һәм башка телләрне белгән. Күренекле телсе, язучы Җәлил Кыекбаев та 20-нән артык тел белгән. Инглиз, немец, гарәп, венгр, эстон, төрек, сыуаш, монгол, тунгус, уйгыр, казак, үзбәк һәм башкалар. Рәсәй герое генерал Миңлегали Шайморатов башкорт, инглиз, Кытай, уйгыр, казак, татар, урыс телләрен яхшы белгән, французса аңлаган. Без дә киләсәктә илебезне, телебезне данлар рухлы, тырыш, илһөяр, телһөяр булып үсегез. Телеңдән киләсә геләтик һинең кулыңда, ул бит безнең хазинабыз, һин шуны онытма. Әсә телен үлтерүгә башкортың юл куйма. Кыз гайрәт, түземлек, бир Аллам, башкортның дип күкрәгендә кагам. Дөньяла һәр кемгә иң кадерлеһе үз туган теле. Ул тирә-якты таныта, аралаштыра, белем бирә, үстерә, рухи яктан байыта. Туган тел үсеш нигезе. Шуны онытмайык, дуслар. Һау булыгыз!